Mando-mando awan mamuji toh kami ndohor Bapa, ndohor Bapa. Baik perdalanen kin bot ari ini, gebe labo kin pos ukur. Bani nasiam asuh bolon ijon, halani dukma marujung nggeluh orang tua hinaholonganta bani ari Rabu jam 6. Jadi Kamis, Jumat, Sabtu, tolu arian tolu borngin ma ukungon. Tentu loja ma nasiam. Cuma ibagas halojaon nasiam ai, janah ibagas pusok uhur ai, tentu perlu do nasiam mang mindo gogok bani Tuhan. Halani Tuhan do kasa na boi mambere gogok ku banta. Bage pe kita keluarga si ceda ate. Bas kesempatan enda, aku sebagai kepala desa GMPS Desa Sibaganding, ngataken turut berduka cita atas penilibatan seorang tuan enda. Memang, adi kita pada selaku manusia, selaku keluarga, memang perpisahan yang merupakan sada hal yang menyedihkan. Ya, apalagi kami tahu tentu orang tua enda begitu lama dalam puluh-puluh tahun kita. Tentu menakan pe bere kami kerina orang tua yang melahirkan dan yang membesarkan. Tapi kerina enda tentu kuasa Tuhan. Kita la banci menghalangi. Tapi adi kita melihat dari sisi lain, orang tua enda enggo cukup 88 tahun. Kuakap enggo cukup, ya, kasih Tuhan man orang tuanta. Jadi pengharapan kami, kami kita keluarga, kita udah ceda ate, pada kita naya acara di acara cukup baik berjalan. Tentu enda merupakan sada persembahan man orang tua enda, sehingga ia pe malem ukurna ngadili kita, dan ia pe tenang bas kehidupanna. Jadi, kemari, kami atas nama warga desa Sibaganding, nyampaikan turut duka cita sedalam-dalamna atas penilibatan orang tua enda. Belum kita ketemu anak beru. Berikut ras anak beru menteri. Peran anak beru ningen, anak beru bersama. Sinihamati kami, kalimbubu kami, Barus mergana, bage pe puang kalimbubu kami, Tarigan mergana, bage pe puang kami, bage pe kerina ras temanna sedalanen. Jenda ngerana aku, silih Barus mergana, enggo kap itenahken kami, kam ku jenda, em kap erkiteken orang tua si mehuli kita enda. I bas si enda, kami anak berundu, i ja ndai kurang akapndu cikapna, pengalo-ngalo kami, bage pe ras pertimbangken kami amak terhadap nasiam kalimbubu kami, Barus mergana. Jenda mindo maap kal aku seribu kali maap man bandu, sebab tehndu bagi aku. Setuhuna enda denga nge pernah aku menghadapi si bagenda. Bage pe kata nini, bage ka nge. Ntah metua nge aku bagenda bapa, bage ka nina. Enda nari nina ketua ndai bage nina man bangku. Adi lanai bo nari lit aku, la aku bang lepas bage ka nina nina enda. Enda aku ikuti kal nge sadapna. E maka bage pe Barus mergana, kalimbubu kami. Ntah i ja kurang, salah lepakna pengerana, i bas sendah enda bage pe si lewat. Enda ula tama-tama ukurndu, ajarilah aku, kalimbubundu, siajar-ajarenlah kita, gelah banci perbagi, kai kerja-kerjanta sebagai rupana banci pagi sukses. Jadi aku pe labo ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kam, bukan Barus mergana. Aku mempindah kam aja mempindah dia setandain aku. Ini, jadi jenda, ja bas pertengah kami enda, aja kam buka pinter di anak berundu. Oke, ini jadi kam terem, apa saja muda lalu kasih, buka akal kenana bas berundu, kena atur, kasih kata kami. Sedia min nande ude, i ja kerna penadiken man ntah pe orang tua enda, sap orang tua enda kan 40 enggo bangkarken bana, wong tua. Dunia enda kam kugi, enda tawa tangis nina. Sintua lah si Kam, karena kam sintua, mungkin pernah diben orang tua, mama, tak teman. Mungkin ada bapak kami yang bertanya, dan orang tua. Silakan. Itu kami, sebelum kami pernah kami tinggal kami terlepas. Kami enda jadi sada tanda tuah-tuahan. Sehingga kata lain dalam satu dua. Ya. Sada-sada ibu kami. Bage timpal kami tunggal. Bukan jadi permasalahan. Kerina kita digampu Tuhan kerina. Dan Tuhan bani kan kami, enda mesti kata kami bani kami. Ernolih-nolih kita ngataken bue bujur man Dibata, kita kerna waktu enda enggo ka iberekenNa kesempaten ras kesehaten, walau pe telengau iluh i bas matanta. Jadi, i jenda, o mami, enggo pulung kerina kalimbubu kami, enggo pulung kerina puang-puang kalimbubu kami pe. Bage pe kade-kadeta si ndauh ras si ndeher, subuk i bas runggun gereja nari, enggo pulung kerina bage pe si mengharap agama Islam. I bas kesempaten enda enggo pulung kerina. Ndai pemulih sampe kami labo ngasup. E makana kam pe bage kalimbubu kami. I ja kerna enggo seh waktuna ngerana kami anak berundu. Maka i jenda enggo kami cinder kerina i lebe-lebendu. Dibata sebabna iberena kal mejuah-juah man banta kerina i bas perpulungen ceda ate enda. I jenda ngerana aku sitik man bandu kam kalimbubu kami, Barus mergana bage pe Tarigan Tendang, bage pe kalimbubu Sembiring mergana, bage pe kalimbubu si debanna. Mindo mahap kal kami man bandu, nembah kal kami alu jaru kami 10. Ntah i ja gia salahna perbahan kami, ibaratna sengaja kami pe, ibaratna lang pe, ula kal nge tama ukurndu, sebabna kami kurang denga kal nge beluhna erbahan mehuli. Gelarna nge kami enggo metua, tapi adi ukur kami langa boli. E maka mindo kal kami man bandu kalimbubu kami. Ajarindulah kami i bas kami la beluh e. Ula perarinenndu, perukurenndu, kami siap pepintersa. Ntah i ja gia bantanggeren, ntah i ja gia akapndu tulpak si nilabasi tanggerkenndu, kami siap pegara api. Katawari kam reh tengah, i je kami reh. Aku pe labo ngerana si baren, bujur. Samaken. kami sitik, kalimbubundu ras mergana, man bandu kam anak beru kami, tuang kami, bage pe ras anak beru menteri kami kerina. Jenda ningen kami melala bujur man bandu kam anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami. Sebab tek kami ras idah mata kami sendiri pe, kai si enggo iberiken kami kalimbubundu ras mergana, si harus ikerjakenndu, sada kali pe marit ban kam, la dung, dung kal ban kam kerina. Jadi bas enda ningen kami man bandu kam anak beru kami kerina, melala kal kataken kami bujur man bandu, kami kerina kalimbubundu, ras nande kami kerina, ertoto kal kami kerina kalimbubundu, gelah mejuah-juah, sawir metua, sangap mencari, megegeh kam mencariken si langa lit, gelah jingkatna kam man suruh-suruhen kami, bagenda sura-sura kami man bandu anak beru kami, ngaku kam kerina. Mungkin kesilapen kami ngerana man bandu, i jenda mindo kami man bandu. Tehndu sendiri, nande si dikelengi kami, enggo rujung geluhna. Erkite-kiteken ngukurken penadingken nande kami enda, mungkin alu la sengaja kami, lit tah sada kalimat atau dua kalimat, kurang akap kam sikapna. Tapi enda, tek kami, kata si kurang sikap bereken kami akap kam man bandu, tama kejuah-juahenlah man bandu, tama kehulien man bandu, tama kesangapen man bandu. Bagenda me kata enda ipesehken kami man bandu kam anak beru kami, ras anak beru menteri kami. Mejuah-juah kita kerina, sawir metua kam, sangap kam mencari. Sabar. Jelasken kami man bandu kerina anak beru kami, sini baru denga, enda denga nge seh man bandu acarana. Jadi bagi kata, bagi kami ndai, tentuna ernadingken perjumpanta, perjumpan erceda ate nge enda mungkin melala di antara kam, terlebih kalimbubu kami, Tarigan Tendang mergana, Tarigan Tua, puang kalimbubu kami, Sembiring mergana, bage pe marga Marpaung, Situmorang, Sinurat. Labo ndabe mejile pengalo-ngalo kami, enda labo nandangken ikarusken kami, tapi nandangken ukur kami. Dem alu ceda ate, e makana enda ula tama-tama ukurndu terlebih man bandu anak beru kami. Gia pengalo-ngalo kami la siang ayo kami, terlebih turang kami. I bas kerehenndu, enda pe ula tama-tama ukurndu, maklumlah kam. Sebab kam pe maka reh kam ku jenda, terlebih kalimbubu, puang kalimbubu bage pe teman meriah. Kam anak beru, anak-anak igejapndu kam pe ikut enda erceda ate ras kami i bas penadingken orang tua kami enda. E maka kam pe reh labo siang ayondu, terlebih-lebih kami pe idahndu bagi si berjuk nge tuhuna. Enda ula tama ukurndu, tama mejuah-juah man banta kerina, teka-teka ibere Dibata man banta kesempaten perjumpan alu ukur meriah, alu ayo erseri-seri, alu senyum sekali nari. Bage pe man bandu kalimbubu kami kerinana. Enda pe sekali nari tekanken kami, ula tama-tama ukurndu, i ja kerehenndu, tempat tempayakendu, kami la ngidah kam, tempat tempayakendu, kami la mperdiateken kam. Enda mindo kal kami maaf man bandu kerinana, sada pe la dua bahu. Bage pe man bandu, man Allah si lit i bas kuta enda. Enda pe i bas dekah enda, ia anggotandu, enda pe la lupa kami ngataken bujur i bas bimbingenndu. Bage pe i bas wari enda, isehkenndu ka tugasndu, em kap guna mereken tugasndu terakhir, em kap ngeliturgiken nande kami Beru Tarigan enda ku ingan si larang-larang, terlebih man bandu ku gereja, bage pe Bapak Pendeta si nini i jenda kari untuk melaksanaken pengumuren enda, mbue bujur isehken kami man bandu. I ja kekurangen kami, ula tama ukurndu, Serahkenlah ku Dibata, kamlah ertoto man Dibata, gelah Dibata si ngajari kami arenda ku pudi, gelah beluh kami siba erbalik pemudi, ncidahken kekelengen bagi si ngena ate Dibata. Bagenda kataken kami nari, bujur man banta kerina. Horas! Horas! Jadi, horas kita kerina. Ningen kami kalimbubundu, sebab kam ndai anak beru kami, enggo reh ndai kami, bereken kehamatenndu nandangi kami. Ai maka pengarapen kami erteran-teran kam kerina, gelah reh kami bereken pasu-pasu ndai kam kerina, anak beru kami. Ai maka bereken pasu-pasu. Dibata, purindu beru Baruse, ya. Puri gendang merenda, kebun wari. Anakku, kempundu si dua pengkelai, amaiku. Udah, selamat jalan kam, amaiku. Jalan e, palan e, pagi, amaiku. Amai, amai, ini kulah ya, amaiku. Bertarikan, jalan. Amai, ya. Yang sering berkumpul satu gereja, kami merasa begitu kehilangan teman dalam pelayanan Tuhan. Begitu juga keluarga yang ditinggalkan, jangan terus larut dalam kesedihan. Berdoalah selalu supaya Tuhan memberi kekuatan, iman, ketabahan hati, sabar dalam penderitaan. Saya 3 ayat 1. Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apa pun di langit dan di bawahnya ada waktunya. Ada untuk lahir, ada waktu untuk meninggal. Ada waktu untuk menanam, ada pula waktu untuk menuai. Jadi, orang tua, kam kerina kalimbubu, puang kalimbubu, puang ni puang, bage pe ras anak beru senina teman meriah kerina, kai pe la. I bas kita itadingken orang tuanta enda, enggo jelas kita erceda ate secara daging. Tetapi secara kiniteken, maka nina kata Dibata, lit me paksa-paksana. Lit waktu tubuh, lit ka nge waktu mate. Adi tubuh manusia ku pertibi enda, si reh ngandung, tapi si ngalo-ngalosa tawa. Cuba adi lahir anak-anak i rumah sakit ntah i rumah. Bapa, nande, mami, mama, kerina. Adi lit anak lahir, maka kerina tawa. Anak e tangis. Adi langa ia tangis, bidanna gua pe ipekpekna guru. Ukur biar ras gentara. Kita ngadak kan. gerbangnya. Awas, Dodi, jangan di depan kakak, Dod. Ateku mulih-mulih ku surga. Mulih ku surga. Ateku mulih ku Yesus. Tempat yang senang, di mana tidak lagi perang, dan tidak kesusahan juga. Ke situ aku rindulah. Sabarlah susah, sabar sukarmu. Sabar dalam sukar-sukarmu. Sabar, Tuhan ada sertamu. Sabar, sabar, Tuhan berikan padamu. Kita baca di dalam buku Wahyu, nina bagenda. Iapusi Dibata kerina iluh si mambur e, sebab si pememena nari enggo lepas. Jadi, nina kata firman Tuhan i bas buku 1 Tesalonika pasal 3, pasal 4 ayat 12, nina bagenda, "Selanjutnya kami tidak mau, saudara-saudara kekasih, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepada kamu dengan firman Tuhan. Kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu sangkakala tanda diberi, yaitu pada penghulu malaikat sangkakala Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu, kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka ke dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini." Ula anak enda, oh, ngum kap seh ia i bas Tuhan, Tuhan kap ngelegisa. Ai Tuhan ka ngempuna kita enda, manusia enda. Adi Tuhan mpuna, kita me pinjamen, lit anakta, lit pe kalimbubunta, lit ka pe impalta, lit ka pe kempunta, ai kerina pinjamen kerina, pinjamen kerina. I rumah bapangku, mbue kal kamar-kamarna. Jadi, enggo aku lawes nadingken kam, nikapken inganndu. Adi enggo dung kari inganndu e kubahan, kulegi kam. E maka i ja aku ringan, ku je kam kubahan. Jadi orang tua enda enggo dung inganna. Nomor i bas perdempaken e, nomor kamar i surga, ntah pe i bas ingan istirahaten, enggo pas. Dung. Nomor si bas perdempaken-ta, nen i bas, nen Tuhan Yesus kamarna i bas ingan peristirahaten, langa dung. E maka langa banci denga kita jenda si hibur-hibur. Seperti Yesus, seperti Yesus, seperti Yesus. Itu saja ku minta dalam jalanku sampai ke surga. Saya mau seperti Yesus. I bas taneh nari, kesahna e i bas Dibata nari. Jadi, taneh mulih ku taneh, kesah mulih ku empunana, em kap ku Dibata. Jadi, petitipken alo pengarapen kinikeken kula ras kekeken kegeluhen untuk menuju kegeluhen si rasa lalap, em kap pertundinna. Mari kita bas gelar Anak, i bas gelar Kesah Si Badia, em kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jadi genduari.